Nos kier wak hopi desaroyo di Hubert mas aun, pasobra Hubert ta hopi experto caba, pero semper tin mas camino pa bo sigui crece. Ke men mi ta kere como entrepreneurship ta algo cu y productor local ta e dos combinacion ey ta unda nos ke wak Hubert sigui fortifica su mes. E tin hopi talento, nos ke wak e bay mas dilanti ainda y nos ta crea un oportunidad cu nos tin cu bisa danki na e gabinete di Aruba na Den Haag. Kombiná ku e Embahada di Italia a hasi posibel ku Hubert ta viahando awor aki. E ta viahando pa Venecia via Amsterdam. Anto Hubert ta bai splika awor eksaktamente kiko ta sper'é na Venecia, Veneto. Sigur un tremendo proyekto i mi ta kere ku esaki ta un workshop ku ta bale la pena, e ta algu pa e CV. Si, mi ta biahando pa Venecia praktikamente, Veneto, i unda mi ta bai ta den e departamento di Prosecco. E koperashon aki ta entre Prosecco DOC, DOC, ku Embahada di Italia. E ta bai ta un bon oportunidat pa e konosementu di kon bo ta bai traha e e sparkling wine ku yama Prosecco, e druif ta glera, pero mas ku e proseso di traha Prosecco e e konosementu ku bo ta bai haya, e risibimiento, paso ami ya kaba tin e kustumber kaba di bai Chile, bai Argentina, anto Awor mi ta bai wak kon e kalor ta bai ta na na Italia i kon bo ta bai wòrdu risibí i lógikamente bo ta bai ta e embahador di Aruba na Italia i lógikamente bo ta bai buska kontakto pa futuro i e meta tras di esaki ta tremendo. Mi digo mi tin ku gradisí Fundashon Sabaneta Promé Kapital pa e honor aki pasobra pa mi e tabata gewoon wèg un sorpresa i e ta un honor anto mi ta hopi agradesido pa esaki.